Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, jamaah yang saya muliakan, wabil khusus para habaib, tuan-tuan guru, beserta seluruh pejabat pemerintahan, Bapak Bupati yang diwakili oleh Asisten 3, Bapak Kapolres, Bapak Dandim, beserta pengurus Masjid Agung Al-Mukarramah, Al-Mukarram, dan Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama beserta para imam, orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih saya sampaikan kepada pimpinan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda dalam sebuah hadisnya, "Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Ujar Nabi, barang siapa yang mengagungkan hari kelahiranku, maka adalah aku memberi syafaat baginya nanti pada hari kiamat. Setiap kita bahajat kepada syafaat Nabi, karena di padang mahsyar itu kita bekumpul cukup lama, lawas. Maka matahari dengan kepala sepenjangkauan. Kalau kita angkat nih tangan nih sampai ke matahari itu sampai. Kalau kita angkat, kaya apa panasnya? Alangkah di dunia ni saja, matahari jauh dengan kepala, itu kalau kana musim panas luar biasa. Padahal jarak matahari dengan bumi ni 1 triliun kilometer. Kalau sampian kurang percaya, ukur saurang. Nukar mitiran di toko tu. Dua kali bahaul kada selesai maukur. Hiihakan haja. Ulun gin dapat dari guru jua. Itu saja panasnya luar biasa. Bayangkan sepenjangkauan. Orang banyak bapikir, kita kada boleh kada harus minta syafaat. Kemana? Kepada Nabi Adam. Karena Nabi Adam itu abul basyar. Abahnya semua kita manusia dari Nabi Adam. Karena manusia yang pertama diciptakan Nabi Adam alaihissalam. Datangan urang ramai kepada Nabi Adam, minta syafaat. Ujar Nabi Adam, jangan minta awan ulun, karena ulun malu minta dengan Allah karena ulun pernah melanggar larangan Allah. Allah menyuruh kami suami istri badiam di surga, tapi ada larangan, wala taqraba hazihis syajarah. Yang ini telanggar. Tapi dalam kitab Jawahirul Kalamiyah, Nabi Adam melanggar larangan itu dalam keadaan kada sengaja. Sidin kada ingat kalau itu dilarang. Dalam kitab Jawahirul Kalamiyah itu. Padahal menurut pekih, kalau kita melanggar larangan dalam keadaan lupa, itu kada bedosa. Kita kelumpanan sembahyang Isya, kada bedosa. Subuh kelumpanan pulang, kada mengapa. Zuhur kada ingat pulang sembahyang zuhur, kebiasaan. Maghrib kada ingat pulang, luar biasa. Isya kada ingat pulang, orang gila. Makanya orang gila kada wajib sembahyang, karena inya kada ingat. Maka kada wajib sembahyang itu aliran orang gila. Di pekihnya kaya itu. Kada wajib inya sembahyang, kada bedosa inya kada sembahyang. Ini Nabi Adam melakukan kesalahan dalam keadaan lupa. Tapi menurut Nabi Adam itu kesalahan besar, 300 tahun menangis dalam kitab Siyarus Salikin. Sehingga caram di sekitar Nabi Adam tuh. Ujar Nabi Adam, jangan minta dengan ulun, minta kepada Nabi Nuh. Kenapa? Karena Nabi Nuh tu nabi nang pertama diangkat menjadi rasul. Datangan orang banyak kepada Nabi Nuh minta syafaat, ujar Nabi Nuh, jangan ka ulun. Ulun sudah pernah minta tenggelamkan dunia. Karena Nabi Nuh ni berdakwah kasian 10 tahun seikung dapat pengikut. Ini parah pada urang beulah pesantren lagi. Beulah pesantren setahun seikung gin mikir, terbanyak urang nang beulah anak. Apalagi bininya ampat, ampat setahun dapat. Ngini 10 tahun seikung. Lalu Allah suruh Nabi Nuh baulah kapal di atas gunung. Panjang kapal Nabi Nuh tu 2000 meter, tingginya 1000 meter, jumlah papannya 4444 kaping. Berapa kubik tuh? Baulah di atas gunung, orang yang kada suka dengan Nabi Nuh makin jadi mancemooh. Lalu orang bila handak behira, handak bakamih, tulakan ka kapal Nabi Nuh. Dihirainya kapal Nabi Nuh ada orang kena penyakit lumpuh. Lalu handak jua umpat mahirai kapal Nabi Nuh. Sakalinya tagulimpas bejajak, pas gugur taduduk ka tahi nang di kapal Nabi Nuh. Sakalinya wagas ampih stroke. Pahamlah orang di kampung, ternyata tahi yang di kapal Nabi Nuh obat stroke. Sehingga sekampungan datang membawa rantang, membawa cintong, maambili tahi nang di kapal Nabi Nuh. Ada nang kada kebagian ambil banyu, disikat banyunya masuk ka butul aqua. Kamudian hagin persiapan kalau-kalau kaina ada urang stroke di masa akan datang. Tapi nang ngaran kada dapat hidayah tetap kada baiman. Lalu ketika itu tenggelam dunia 40 hari 40 malam. Ternyata yang ke-40 bekal habis. Tetinggal sedikit lagi biji-bijian. Maka disuruh Nabi Nuh baulah bubur. Maka nu kami sana ada 10 Muharram baulah bubur Asyura, sekedar mengenang sejarah. Kenapa maka biji-bijian dibubur? Supaya banyak dapatnya. Karena baras tu kalau secanting dimasak dapat tiga piring. Tapi kalau diulah bubur bisa sebaskom, bisa sedrum, tergantung banyunya. Cuman tuhuk ai hulu mahirupi banyu hanyar tatamu buburnya. Inilah yang kita tiru. Ujar Nabi Nuh, jangan minta tulung syafaat dengan saya. Kau pergi saja, jar sidin, kepada Nabi Ibrahim. Karena Nabi Ibrahim tu begelar Khalilullah, kekasih Allah. Ada harapan kawa minta tulung karena disayangi Allah Nabi Ibrahim tu. Di dalam kitab Nasaihul Ibad, Nabi Ibrahim tu ditanya, "Li ayyi syai'in ittakhazakallahu khalilan?" Hai Nabi Ibrahim, sebab kenapa sampian maka mendapat gelar kekasih Allah? Ujar Nabi Ibrahim, sebab tiga macam. Yang pertama, ujar sidin, "Ikhtartu amrallah ala amri ghairih." Aku, ujar sidin, memilih perintah Allah mengalahkan perintah lainnya. Kalau bersamaan perintah Allah dengan kepentingan dunia, maka Nabi Ibrahim senantiasa mengutamakan perintah Allah. Di Makkah, di Madinah kaya itu. Makanya Makkah berkah, Madinah berkah, karena penduduknya mengutamakan perintah Allah daripada urusan yang lainnya. Apabila sampai waktu azan, semunyaan ampih, nang bejualan ampih bejualan, nang tawaf ampih tawaf, nang sa'i ampih sa'i. Mengapa? Mengerjakan perintah Allah. Ulun pas tahun 2005 berangkat haji. Jadi ulun waktu itu kada ke Masjidil Haram, handak sembahyang di maktab haja. Jadi turun ke bawah ada pasar los, bebilanja ulun di bawah. Maka ngalih bangat beulah bahasa Arab. Ulun betakun, "Kam haza?" Sakalinya ada kawan ulun, "Ikam haja aja." Tapi paham ai urang Arab. Bahasa Banjar di kami, "Ikam haja." Itu kam bahasa Arab, haza bahasa Arab. Rupanya bahasa Banjar ini mirip-mirip jua bahasa Arab. Jadi paham inya. Lalu ulun handak manawar. Inya menyebut harga. Pikir ulun, kaya apa manawar? Bulih kurang, apa bahasa Arabnya? Ulun ingat dalam kitab naqasa artinya kurang. Jadi jar ulun naqis, halal ja. Berarti kan nyambung dah. Berarti paham sidin. Bahasa Arab ni nang penting urang tu paham. Handak pas bangat awak kada urang Arab. Ada satu bis, cerita kawan saya. Satu bis tu kan supirnya dari Mesir. Dua aja bahasa. Kalau tidak bahasa Arab, bahasa Inggris. Lah, AC-nya mati di belakang. Kaya apa menyampaikan dengan supir AC mati itu? Bilang sudah, "Supir, AC mati." "Hah?" ujar. Kada paham sidin. Jadi ada santri sikung di situ. Jadi jar urang banyak, "Nih santri nih suruh bepadah." Bingunglah santri, apa bahasa Arabnya? AC mati. Kaganangan inya. Biasanya di kampung, kalau ada orang meninggal dunia, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah, kan kaitu. Digawilnya supir, "Supir," jar. "Tu nah AC tu, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. AC pian telah berpulang ke rahmatullah." Paham ai inya. Hidup inya. Amun bahasa Jawa, jangan coba-coba. Ulun ni 4 tahun mondok di Pekalongan. Pondok Pesantren Al-Masyhad, almarhumlah Mbah Kiai Subki Masyhadi, dekat Habib Lutfi. Kada bisa bahasa Jawa ulun. Karena sedikit salah, lain maknanya. Ulun lawas bulik ke kampung. Sakalinya ke pasar Banjarsari ngarannya. Lawas kada batamuan dengan yang urang di pasar tuh. Takajut sidin. "Wih," jar sidin, "suwi neman ora ketok-ketokan. Lawasnya kada kalihatan. Jadi endi mau," jar sidin. "Ke mana tadi?" Jadi jar ulun, "Mulih kampung, Bah." Jadi ada kawan ulun, Marzulin namanya, dari Tumanggung. Lawas kada batamuan. Saya bilang, "Wih Mas, suwi neman ora katok-katokan." "Kampret kau," katanya. Rupanya kalau suwi neman ora ketok-ketokan, lawas kada kalihatan. Kalau suwi neman ora katok-katokan, bukan ketok, katok-katokan, Lawasnya kada besilawar. Sarik ai urang pada kada besilawar. Ulun handak manukar pisau silat. Di sana kan pisau silat. Nu kami pisau silit. Kalau silit kan bahasa Jawa kan burit artinya. Jadi ulun hati-hati. Jadi jar kawan saya, "Mau ke mana, Mas?" Jar ulun, "Beli pisau silat." Hati-hati ja. Inya tahu ulun ni bacakap kada pas. Hati-hati ja sidin. Jar ulun, "Aman. Silat, silit. Silat, silit." Udah kuhapali. Bibini nang bajual. Jadi jar ulun, "Mbak, Mbak, ono dol silit ra?" "Silitmu," ja. Sarik sidin. Bulik aku. Kan kalau ono dol silat, ada bajual pisau silat lah. Tapi kalau ono dol silit ra, adakah bajual burit? "Buritmu," ujar sidin. Sarik sidin. Maka aku kada bisa bahasa Jawa, karena sariki urang tarus. Karena lidah ulun ni karas. Jadi kada kawa. Sakali ulun handak mambayari, barang sudah disangki, handak dibayari, azan di masjid. Apa jar nang tukang toko? "Salat hat, salat hat, salat hat." Ambilnya sajadah, andaknya di bahu, mangunyur ka masjidnya. Tatinggal ulun di situ kiting-kiting mengikuti sangki. Kadai itu ditinggalakannya, kada batutup kada. Akhirnya ulun andak sangki itu pulang, umpat sembahyang di atas. Sudah habis sembahyang, ulun dah hakun lagi manakuni ka situ. Apa bahasa Arabnya? Mana sangkiku tadi? Ngalih bula bahasa Arabnya. Tapaksa babelanja semula pulang. Orang di sana lebih mementingkan perintah Allah daripada nang lainnya. Makanya barakah. Yang kedua, ujar sidin, "Wa mahtamamtu bima takaffalallahu li ay minar rizki." Aku, jar sidin, kada pernah prihatin tentang rezeki yang sudah Allah tanggung. Kehidupan kita, rezeki kita itu sudah ditanggung Allah. Untuk apa kita prihatin dengan apa nang sudah ada? Hidup ni basyukur haja. Mimang kahandak kita, kita ni jadi urang sugih. Tapi ternyata yang sugih urang, kita kada. Maraha, kada papa, kada masalah. Syukuri haja apa nang ada. Sugih kada menjamin lebih tentram hidup daripada nang kada sugih. Belum tentu. Kadang-kadang nang sugih guring kada janak. Hanyar takilipan berebah bebunyi HP. Barang datang dua mobil teruntun, yang membungkar kadada. Semalaman kada kawa guring, mencari anak buah hagin membungkar. Cuba tarai urang susah. Begitu berebah, mangaruh sidin. Sampai pagi HP kada bebunyi. Siapa nang nalipon? Kadang HP 2 hari nganggur kada bebunyi. Sekali bebunyi salah sambung pulang. Nyaman kalo. Amun kita orang susah, hanyar taandak kepala ke bantal, mangaruh guring. Tapi amun sugih, ngalih handak guring. Kekerukus tikus di higa lawang, kada guring lagi. Dikira maling handak naik. Kalau kita orang susah, kekerukus maling handak naik, guring kita. Dikira tikus, dua kali kana lingkang maling kada tebangunan. Lawang gin kada besunduk. Hagin napang disunduk. Ada kucing bakalahi tatumbur, bungkas lawang dah. Kada takutankah kamalingan? Napa nang dicuntan maling? Biar cacahan acan ha semangkok. Kada kawa dicucuntan, hirup tarai, mun kada sakit parut maling isuk. Takur jadi maling, nyaman kalo. Lagian sugih susah, sama haja pamakan. Kawan ulun ada sugih urangnya. Tulak ka urang aruh awan ulun, nya di hadapan ulun. Mangaut partama. Jadi janya, "Ustad hulu," jar. Jaku, "Kada, situ dahulu. Aku handak malihat Keberanian pian maambil nasi berapa banyaknya. Sakali ngaut nasi, maambil lauk, apa yang diambilnya? Jaring besambal awan iwak asin tuh. Daging kada diambilnya. Jar ulun, napa kada maambil daging? Kada berani jar, tensi tinggi. Kawanku di belakang urang susah. Begitu maambil semunyaan ciduknya. Daging ambilnya, gulai ambilnya. Kenapa? Inya kada tahu di penyakit. Nang kawan sugih tadi inya cek tarus kesehatan. Jadi tahu di penyakit. Jadi takutan melihat. Kaluku tensi naik. Belum dimakan, naik tensi dah. Kalau urang susah, melihat ada gulai daging, alhamdulillah, ada perbaikan gizi. Kenapa? Di rumah lauk kangkung manjang. Tetamu gulai kambing, dua mangkuk habis mahirup. Bulik ka rumah, minik jua ai kepalanya. Dikira masuk angin. Suruhnya cucunya mangaruk belakangnya, ambil duit 1000 pink nang tipis tuh, nang lambut, ambil balsam, karukakan, Cuk, belakang nini jar. Nini masuk angin. Sakali dikaruk, ujar nang paninian, kaya apa jar? Habang lah? Habang, Ni ai jar. Habang haja. Mun mangaruk belakang paninian kaya mamarut niur ganjangnya. Tapi alhamdulillah imbah bakaruk wagas. Kenapa? Karena Allah berjanji dalam hadis qudsi, "Ana inda zanni abdi bi fal yazunna bi khairan." Aku, kata Allah, membalas kepada hambaku sesuai dengan sangkaan hamba kepadaku. Maka sangka baiklah olehmu, kata Allah, kepadaku, maka baik balasannya. Tapi amun kita periksa kesehatan, kaya apa nyangka baik? Amun tahu dah di penyakit. Makanya ada urang jar 70 tahun umur, beperiksa ke doktor. Ditakuni doktor sebelumnya. Ujar nang doktor, ada lah bisi penyakit, Ni, sebelumnya? Kadada, jar sidin. Tensi pang, Ni, jar, ada lah? Kada suah, jar sidin. Kolesterol pang, Ni? Kadada, jar sidin. Jantung pang, Ni? Normal, jar. Umai lih, Ni, jar doktor, umur pian 70 tahun kada bisi penyakit, napa amalannya? Jangan diperiksa, ujar sidin. Iya, emang kada diperiksa, sihat tarus ai. Tarai periksa, amun kada tumpang tindih penyakit nang tuha tu. Makanya kita ni hidup bersyukur haja. Kahandak kita, anak kita bungas. Sakalinya nang lahir anak urang bungas, anak saurang kada. Kaya sabut randam 6 bulan. Maraha kada masalah. Kenapa? Bungas kada bungas kada menjamin hidup bahagia. Kada menjamin urang bungas hidupnya lebih bahagia daripada nang kada bungas. Lagian, orang bungas kada menjamin dapat laki gagah, kada menjamin. Orang gagah kada menjamin dapat bini bungas. Tapi ada orang bungas dapat laki gagah, ada. Contohnya ulun. Ulun ni jar gagah kaya Afgan ujar urang. Bukan ulun. Tapi terus terang, kada menjamin orang beisi laki gagah lebih tentram hidupnya daripada bibini nang beisi laki kada gagah. Kadang-kadang beisi laki gagah pian bini-bini bisa jantungan. Hanyar dikuruhingi urang bini merangut dah. Semalaman guring bebalik belakang, digawil laki mahantam awan siku. Kenapa? Terbakar dengan api cemburu. Coba kalau laki kada gagah, jangankan dikuruhingi urang, dipandiri urang gin kada sarik. Marahaah inya, ujar sidin, siapang nang handak, ujar. Aku gin talanjur narai, ujar sidin. Nyaman kalo. Amun laki gagah keluar di malam minggu, jam 1 balum bulik, kemana lakiku? Ambil HP, picik nomor HP-nya. Sekalinya nomor yang Anda hubungi di luar jangkauan. Timbul tanda tanya, di mana inya? Dengan siapa inya? Sedang apa inya? Tiga pertanyaan. Ambil cawan handak minum, kelapasan, pacah. Pertanda buruk apa ini? Itu ada di film Indosiar. Biasanya kalau bininya maangkat gelas, pacah, suaminya di luar sana, pasti suaminya bersama wanita lain di luar sana. Kenapa ulun tahu? Karena ulun nonton film Suara Hati Istri. Coba tarai kalau laki kada gagah, aman. Jangankan jam 1 malam kada bulik, 2 hari 2 malam kada bulik kada papa. Malaran aku kada humap di rumah haja sidin. Yang panting kiriman dapat. Maka kita kehidupan sudah ada yang mengatur. Untuk apa kita prihatin? Yang ketiga, ujar sidin, "Wa ma taghaddaitu, wa ma taghasyaitu illa ma'ad daifi." Aku kada pernah makan pagi, aku kada pernah makan petang, kecuali bersama tamu. Sidin katuju bangat menjamu tamu, kada mau makan saurangan. Dalam kitab Ihya, sidin bajalan sampai 1 mil mencari kawan hagin mangawani sidin makan. Maka itu kata Nabi, "Man at'ama akhahul muslim syahwatahu harramahullahu ta'ala 'alan nar." Barang siapa yang memberi makan saudaranya sesama seagama, dikasih makan sesuai dengan seliranya, haram jasadnya disentuh api neraka. Makanya urang bahari itu, inya amun tamu datang, keluarga datang, kada bulih bulik kalau balum makan. Kami bairi raya di rumah sapupu kami, handak bulik jam 9 pagi kada dibulihakan. Makan hulu, jar sidin. Jar kami, kami balum lapar. Kada bulih, jar sidin. Ikam bila bulik kaluku kapuhunan, tajuramba di jalan. Kami kakanak takutan, maka katitian tinggi-tinggi. Burusnya tagantung di katitian kaya kalalawar kami. Handak tajun kada wani, naik kada kawa. Ayuha, jar kami. Sangkaan kami tinggal mangaut nasi haja lagi, sakalinya balum bamasak. Paksa nunggui bamasak. Kada lawas turun ka bawah sidin, ka pinggir sumur, mamutik kangkung sakalinya. Nang dimasaki lauk kangkung narai. Tapi kada bulih bulik kalau kada makan. Urang bahari maamalakan ilmu. Makanya urang bahari banyak nang mati bakaramat. Tapi ada ai jua nang mati jadi hantu, ada jua. Tergantung amal perbuatan. Makanya sidin dapat gelar kekasih Allah. Lalu orang minta tulung awan sidin. Ujar sidin, "Jangan awan ulun. Ulun malu dengan Allah." Kenapa? Karena ulun pernah sudah minta selamatkan. Ketika dibakar Raja Namrud dalam kubaran api, dalam tafsir Jalalain, dalam kitab tafsir Sawi, Raja Namrud menyuruh kaumnya mengumpulkan kayu bakar sebulan lawasnya, sehingga kayu bakar terkumpul menumpuk tinggi. Dihidupkan api, ada tiga riwayat, 7 hari 7 malam api hanyar pajah. Dalam satu riwayat 40 hari 40 malam. Dalam satu riwayat 50 hari 50 malam. Nabi Ibrahim dilempar ke sana, semua makhluk Allah berteriak kecuali manusia. Begitu dibakar, Allah berfirman, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Nabi Ibrahim di dalam api, malaikat Jibril datang manawari bantuan. Ujar Nabi Ibrahim, "Aku kada minta bantu awan ikam, karena aku makhluk, engkau makhluk. Aku handak langsung minta dengan Allah, karena ini masalah ganal." Apa kata Nabi Ibrahim? "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Ujar Nabi Ibrahim, "Kau pergi saja kepada Nabi Musa." Karena Nabi Musa tu bergelar Kalimullah. "Wa kallamallahu Musa taklima." Lalu datang urang banyak kepada Nabi Musa. Ujar Nabi Musa, "Jangan awan aku. Kenapa? Sebab aku ni pernah minta selamatkan ketika dikejar oleh Fir'aun, terjebak dalam lautan Jeddah." Nabi Musa ni hidup semasa dengan Fir'aun. Fir'aun itu umurnya 620 tahun. Kita kadada harapan handak baumur 620 tahun. Alangkah 62 tahun gin ai, penyakit sudah tumpang tindih. Doktor saja bingung handak maubati. Nang mana diubati? Ubati rumatik kambuh asam urat. Ubati asam urat naik tensi. Ubati tensi kena jantung. Ubati baimbai duitnya kada mayu. Kada diubati mati kada katahuan. Fir'aun itu hidupnya 620 tahun. Kada suah garing sadikit pun. Kada suah sakit sadikit pun. Sakit handak bahira kada suah. Padahal Fir'aun itu 40 hari hanyar bahira. Padahal dapat dibayangkan 40 hari bahira kaya apa hasilnya. Tapi kada suah sakit parut, lalu mangaku jadi Tuhan. Lalu Nabi Musa itu mau diadili, dipanggil tukang sihir. Lalu Fir'aun menyiapkan minyak raksa. Setiap jangking kayu diulis minyak raksa, tali diulis minyak raksa, dihumbangakan jadi ular. Nabi Musa melemparkan tongkat jadi ular, habis ular tukang sihir Fir'aun dimakan ularnya Nabi Musa. Ular Nabi Musa tu panjangnya perjalanan 1 mil, tingginya Gunung Uhud tu sama. Hidungnya ular di Gunung Uhud, dagunya di bawah. Bila benganga 80 hasta, dikejarnya Fir'aun, Fir'aun lari tabirit-birit, sehingga tacirit Fir'aun 400 kali tacirit sehari itu. Dua tiga langkah bukah tacirit, dua tiga langkah tacirit. Dalam kitab Tafsir Sawi kaya itu keterangannya. Kenapa maka 400 kali tacirit? Karena stoknya banyak. Anam drum stoknya di dalam. Jadi kalau 400 masih ada dua drum lagi di dalam. Kada maunya. Tetap kada mau beriman dengan Nabi Musa. Suatu saat diadakan pembalasan. Nabi Musa berlari dikejar Fir'aun, terjebak dalam lautan Jeddah. Mau langsung laut. Bebulik Fir'aun. Lalu Nabi Musa berdoa, "Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim." Pukulkan tongkat jadi daratan. Dalam kitab tafsir Jalalain, 12 gunung hanyar sampai ke seberang tuh. Fir'aun umpat tenggelam dalam lautan Jeddah. Aku, jar sidin, kada sanggup minta dengan Allah, malu aku. Kau datang kepada Nabi Isa, Nabi Isa kada mau jua, datanglah kepada Rasulillah. Lalu Nabi berkata, "Ana laha, ana laha, akulah yang punya syafaat." Siapa yang dapat syafaat Nabi? Orang yang mengagungkan kelahiran Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka itu ujar Nabi, "Wa man anfaqa dirhaman faka'annama anfaqa jabalan min zahabin fi sabilillah." Barang siapa yang menyumbangkan hartanya walau 1 dirham haja, itu sama seakan-akan menyumbangkan hartanya emas sebesar gunung. Gunung emas disumbangkan untuk berperang di jalan Allah. Ganalnya pahala, ini namanya rahmat. Makanya dalam kitab Syamsul Hidayah, orang nang pertama mengadakan perkumpulan dibaca cerita kelahiran Nabi adalah seorang raja yang soleh, namanya Al-Muzaffar. Beliau menyiapkan kapala kambing bepanggang 5.000 biji. Bepanggang, bukan begulai. Kalau begulai nyaman maharagu, labuh ka kawah, diharu ai lagi. Ini tunggal bigian membalik 5.000 biji kapala kambing nang disiapkan. Kita ada harapan. Kapala haruan gin mikir kita. Paling kawa kapala hundang papai. Mungkin bisa ai 5.000. Hayam 100.000 sidin. Kemudian menyiapkan kuda 100, menyiapkan piring kuih 100.000 buah, menyiapkan duit 300.000 dinar. Kalau sedinar nilainya sejuta, 3 miliar berapa tuh? Banyaknya duit. Mengumpulkan para alim ulama, termasuk ahli tasawuf dikumpulkan, semua mereka hadir dan diberi hadiah, habis duit 300.000 dinar. Kenapa beliau habis-habisan? Karena memandang hadis Rasulillah agar mendapatkan syafaat dan mendapatkan rahmat Allah. Ini makanya beliau habis-habisan agar memperingati kelahiran Nabi ini, kita dapat menjadikan Nabi sebagai uswatun hasanah, contoh tauladan yang baik dalam kehidupan. Kalau mau'izatun hasanah banyak. Tinggal buka aja di YouTube. Banyak mau'izatun hasanah, nasihat baik untuk kita. Tapi yang uswatun hasanah nang sama awan Nabi itu nang kadada. Karena Nabi manusia yang sempurna. Nabi itu ittihadul qaul wal fi'li, bersatu cakap dengan perbuatan. Luar dalam sama. Nih kaya surban ulun nih. Surban ulun nih luar awan dalam sama. Ini tanda asli. Asli birian kawan. Haji Wawan julungi. Kalau cuman cakap kada cocok dengan perbuatan, cakap kada masin. Kada dipakai urang, bolehlah. Ada urang bajual ubat panau di pinggir jalan. Napa jar sidin? Obat panau manjur, obat panau manjur, sekali ulis panau hilang, tapi saurang bapanau di gulu. Ada urang nang liwat, "Pak, kalau obat sampian manjur, kenapa pian bapanau?" Apa jawabnya? "Contoh barang, contoh barang." Cah kada ditukari urang. Amunnya manjur, tantu pang sidin kada bapanau. Kalau Nabi cakap sama dengan perbuatan. Nabi tidak bercakap kecuali Nabi sudah memperbuatnya. Maka itu tujuan kita memperingati kelahiran Rasulullah, agar Nabi dapat kita jadikan sebagai uswatun hasanah, contoh tauladan yang baik dalam kehidupan. Karena kata Nabi, nang banyak tinggal di surga hanya dua haja. Yang pertama, husnul khuluq, baik akhlaknya, meniru akhlak Rasulillah. Yang kedua, wasakha, pemurah seperti Rasulillah. Rasulullah pemurahnya luar biasa. Rasulillah tu tulak ke masjid. Sakali tulak ke masjid, tah macam mana sidin mamakai sandal, sandalnya bungas, ada nang maitihi. Sudah diitihi, Nabi panggil. Ujar Nabi, "Kenapa ikam maitihi sandalku?" Ujar yang maitihi, "Bagus sandal pian, ya Rasulullah." Ujar Nabi, "Ini paninggalan istriku nang kusayang, Sayyidah Khadijah. Aku sayang dengan sandal kenang-kenangan. Tapi karena ikam suka, mulai hari ini sandal haginmu." Pemurahnya. Mun kita, takaluar bigi mata urang maitihi, jar kada manjulung. Ditagur gin, "Uma jar ustad, baiknya surban ustad." Iyalah, mahal. Nah, tu kada kawa diinta mun mahal tu. Berarti kita ni pemalar jua. Kalau Nabi tu pemurah, maka orang-orang yang ikut Nabi rata-rata pemurah. Habib Lutfi itu kaitu. Habib Lutfi itu sidin datang ke Kuala Tungkal. Datang ke Kuala Tungkal makai baju gamis kuning krem. Waktu ceramah tahun 2000-an. Karena sidin handak langsung bertemu dengan pengasuh kami, Kiai Haji Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab bin Syekh Datu Ismail Negara. Pengasuh pondok pesantren kami, sepupu sekali dengan Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Bakhit. Kami di Pekalongan andak gambar sidin tuh. Kami nyambat ayah, Habib Lutfi singgah di pondok kami tuh. Bacakap-cakap ada yang bilang, "Habib, nih, apa namanya, gambar kiai kami di sana." Ambil sidin diitihi din bangat. Ujar sidin, "Haza min auliyaillah." Ini wali nih. Sidin di Tungkal masih. Ini wali nih, jar sidin. Temukan aku, jar sidin, awan sidin. Ulun sampaikan dengan ayah, jar sidin, undang ke sini. Maka diundang, datang sidin, makai baju kuning krem. Jadi pas saya maantar kiai saya ke Pekalongan, Habib Lutfi dah bulik. Jar ayah bilang sama saya, "Kaina ikam sampai di Pekalongan, tanya dengan Habib Lutfi, di mana sidin baulah baju nang kuning krem tuh, bagus putungannya, jubahnya tuh." Ayah kan urang alim pang yang memakai, jadi kepingin sidin handak sama, han kaitu urang hibat nih rupanya. Bajunya gin handak sama, jadi handak baulah jua. Tulak ai ulun ke rumah sidin, kiai kami membawa, lamalah becakap di sebelah dapur awan sidin. Nah, setelah itu ulun becakap, jar ulun, pesan kiai kami betanya, "Di mana sampian baulah baju tuh nang dipakai ceramah?" Sidin takurihing, kada besurah. Aku bingung jadinya, di mana aku maulahakan, sidin kada bepadah. Sakalinya pas handak bulik, ujar sidin, "Nanti kamu sebelum pulang ke Jambi, nanti ke sini hulu." Karena kita belum sempat ngopi. Padahal mana ngopi sawat ai tadi. Cuman bahasa sidin kaya itu. Akhirnya tabal harapan ulun. Akhirnya sehari sebelum bulik ke situ lagi. Bilang dengan pengawalnya, beliau pesan, langsung dipanggil masuk, keluar kopi. Asli keluar kopi, ingat sidin dengan janji. Urang mulia tu selalu ingat dengan janji sidin. Ulun kada bisa nginum kopi, tapi karena Habib yang menyuruh minum, habis ulun minum. Sakit parut, sakit parut lah situ. Nang penting ulun minum awan sidin. Kena bila ditanya malaikat, pernah dak makan bersama orang alim? Pernah, nginum kopi, walau terpaksa. Tapi kan suah sudah mengambil barakahnya, alhamdulillah kada sakit parut ulun. Ulun ni mah pang. Sakalinya pas handak bulik, masuk sidin, kiting-kiting sidin membawa sangki putih. Ah, ulun tahu dah isinya, mesti baju jubah nang ulun takuni. Sakalinya iya jua ai, ulun japai lamah, semangat ulun, alhamdulillah ada ulih-ulih nang dibawa. Cuman di hati ulun bapikir, handak bangat di sangkinya tuh, supaya ulun ni kawa baulah rumah, hagin tampat manabung duit. Kan rumah ulun di punduk sedinding awan santri. Maka anak ulun tiga bibinian katitiganya. Maka gadis sudah, maka bunga-bunga kakaya Ayu Ting Ting. Kaina dikurati santri, baik baulah rumah ulun. Jadi handak baulah rumah, duit kadada. Jadi ulun handak ulah tabungan sangki nih. Mudahan lakas dapat duit. Tapi kada bapadah kada. Sampai ke rumah ayah, sakalinya ayah itu tersenyum sidin. Keluarkan sidin baju tuh. Sakalinya sangki itu dipusut sidin, dilipat sidin, dirapikan sidin, dijulung sidin. Ujar sidin, sangkinya hagin ikam. Uma malunya aku ai. Makanya kita dengan urang alim, ihfaz qalbak, jaga hati. Karena wali itu tahu isi hati. Jadi urang bilang ayah tu wali, bujur ai mun kaitu. Ulun kada bapadah, tapi sidin tahu. Ulun bulik haji. Bulik haji banyak bacarita awan sidin. Jar ulun, alhamdulillah yah ai, di sana nyaman haja. Cuman ulun handak manyambat, nang takutan tu di pesawat. Balum manyambat, sidin basurah. Napa jar sidin? Kita ni kalah tawakal awan pilot. Pilot setiap saat terbang, kada takutan inya. Malah kita nang membaca kitab ni nang takutan seumur hidup sekali, jar sidin. Ranai ai lagi. Pergi pulang ke Pekalongan dengan Mbah Yai Subki Masyhadi. Ujar sidin, mbok iyo diniati ra saban tahun mangkat ning Pekalongan. Nah, tu bahasa sana. Niati, jar sidin, setiap tahun berangkat ke Pekalongan, hormat haul Habib Ahmad 14 Sa'ban. Saya handak menjawab, jauh, Mbah Yai. Sakalinya Pai bertanya, mana jauhnya Yaman ke Jakarta daripada Jambi ke Jakarta? Jelas ai jauh Yaman ke Jakarta. Jambi ke Jakarta sejam jua, sejam 6 menit. Kalau dari Yaman ke Jakarta, 8 jam setengah. Ha, jar sidin, Habib Umar Al-Atas Al-Hafiz, setiap tahun sidin datang ke Pekalongan. Ranai ai lagi. Karena tahu sidin isi hati. Ulun ulah tabungan. Alhamdulillah, masuk duit, masuk duit. 6 bulan jua selesai ulun baulah rumah. 225 juta habisnya. Tah di mana dapat duit? Barakah namanya. Urang hibat tu rupanya bila ditagur manjulung. Kita ditagur urang kada manjulung, berarti kita kada hibat. Kada papa lah, nang penting surbanku kada hilang. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.